tu m'as réveillé. Arrête de ronfler. Bah, je vais essayer. Ernest! Quoi? Arrête de ronfler. Ah, d'accord. Ah, c'est pas facile. Bon, je vais essayer. Ernest! Ah, qu'est-ce qu'il y a? Arrête de ronfler. Bon, d'accord, vas-y, endors-toi, moi je vais faire autre chose. Qu'est-ce que je pourrais faire? Céleste! Arrête de ronfler! Ah, pardon. Et surtout, likez la page. Oui! La